Joto no phai kaham Bru TV Digital Media Channel wo. Tini ni bo video wo chung khupor kta thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man baoh panda wo ma kaba ou. Akhe tini ni bo video wo chung khupor khnama le Manipur hathái ni khupor sei. Chung Manipur hathái ni khupor skang ni video rao pho no boi boi khnapaimo sei. Bo thanngnai bosi 3rd May 2023 bo sal bsing wo Manipur hathái wo tongnai Kuki community bai Meitei community ni bsing wo tongphralai ye keha bai keha nailai mai ya khe ong ye Manipur hathái wo gbangma brouh thoi thanng ha, khe gbangma brouh nouh houhkroi kha khe tangbu rao tang ye ma tongpai ha. Khe bodei khe Manipur hathái wo tongphralaimo tini krungri ye thaohlai ya ong ye tong ou. Khe bo Manipur hathái bsing wo ni tma brekhe khupor phaiphi ye tong hing khe, taoh khe Manipur hathái wo tongnai rao brao drone rao bai khe akhe rocket bai khe kaulaimo mani khupor se phai ye tongsi ou. Manipur hathái wo bodei khe tongphralaimo ni bser wo first drone no samung wo thephai ye tini kaulaimo bo khebu bo thanngnai 1st September 2024 bo sal wo drone bai khe se tini Manipur hathái wo tini kaulaimo ni khupor phai ye tong ou. Akhe bo rocket no samung wo thephamo khebu miyakhe 7 September 2024 bo sal wo khebu rocket bai khe Manipur hathái ni Imphal Valley yo kauhoih yagmo ni khupor phai ye tong ou. Bo rocket bai khe kauhoih yagmo khe Manipur hathái ni first CM ongnai abo bini thing, bini nouh wo se kauhoih yag mi rocket bai khe, nrao bo photo rao pho no sisa nai mai nai. Khe bo rocket rao bai akhe drone rao bai khe kaulaimo bo rao no chung tini nai ye nai khe Manipur hathái wo buskang ni sal rao wo tre tongphralai ra nai akhe tre brouh thoi thanng ra nai are hing ye chung tini hingmai ou. Manipur hathái wo bo blung brouh bthu rao, Kuki blung brouh bthu rao ni thing yo bro ni asuh high tech tini sniper thun rao phaipai phi abo joto no taoh wo government choungkhrih ye tong ou. Khe Manipur hathái wo tongnai Kuki community rao akhe Meitei community rao ni bsing yo tini chounghoih ye nai khe tini civilian rao ni baoh panda wo buskang ni sal wo bari khe tong khe to chá khe tong nai gbangma brouh tini thoi thanng nai are hing ye chung tini hingmai ou. Khe bodei khe se Manipur hathái wo ong ye tong ou, tini krungri ye Kuki rao pho no tini Meitei ni zaga wo, Meitei ni para wo thanng rao ya ongpai ye tong ou, akhe Meitei rao pho no Kuki rao ni para wo thanng rao ya ong ye tong ou. Bo no tui ye India Today bai khe keha interview lamo Kuki broima tma saphi, chung pho no brao ni zaga wo thanng khe chung no pho no búthaih ye ou, akhe brao pho no chini para wo phai khe chung pho no brao no búthaih nai, bodei khe se tini sa ye tong ou. Khe bodei khe Manipur hathái wo tongphralai ye tongmo ni jora wo pho no tini krungri ye chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi Manipur hathái wo thanng ye visit khe ya khou. Chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi bung Ukraine wo thanng ha, akhe Russia wo thanng ha, aro wo Ukraine bai Russia tini ron khemo no mthaoh ni hing ye tini thanng ye kauma salai ha. Arphuh no tini chini India haktor ni bsing yo Manipur hathái wo lai thanngnai bosi 3rd May bsing yo tongphralai ye gbangma brouh thoi thanng ye tongmo ma no le tini krungri ye visit khe ya khong ye tong ou chini India haktor ni Prime Minister pho. Bo no tui ye chini India haktor ni Prime Minister ba tma bo panda wo visit khe phi ya ongphi ye tong, tini krungri ye Manipur hathái wo bo no tini bchi ye lamai ya ong ye tong ou. Bodei khe se taoh wo Manipur hathái ni ching yo ni khupor phai ye tong ou, tini Manipur hathái wo rocket bai akhe drone bai khe se tini kaulai grum ye tongsi ou. Rocket bai bo Manipur hathái wo kauhoih yag phuh wo aro wo keha brouh thoi ou, akhe tre khrouhba ksa ong ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bser wo taoh wo Manipur hathái ni police brao bo MMG no tuikhlaimo ni khupor phai ye tong ou. MMG khe tma? Bo khe medium machine gun sei. Bo police rao ni armoury yo tong ou already, arphuh no bo no taoh wo use khe mani baoh panda wo Manipur hathái ni police chini India haktor ni army rao no training riphai di are hing ye tini sa ye tong ha. Akhe chini India haktor ni army rao pho no tini Manipur hathái ni police no training ri mani baoh panda wo zai ong ha, 21 days training ri nai. Bo medium machine gun no brekhe ye samung wo thepha nai, abo no tui ye. Khe bodei khe se khupor phai ye tong ou, bari khe tini krisong ha bo medium machine gun rao no tini samung wo thepha yag khe gbangma brouh tini thoi thanng nai are hing ye chung tini hingmai ou. Bodei ma bo machine gun rao no le tini ron onglaimo ni jora wo ya khe samung wo thepha yag ya. Arphuh no taoh khe bo machine gun rao no se tini samung wo thepha mani baoh panda wo Manipur hathái ni police bo no tuikhlaimo ni khupor pho no phai ye tong ou. Bodei ma machine gun rao no le tini chini India haktor ni army rao no pho se permission ri yag ya, bo rao no tini use khe mani baoh panda wo tini chini India haktor ni army rao no tini chini India haktor ni bsing yo zaga zaga wo ma khukhlaimo ni jora rao wo tini internal security ni baoh panda wo chini India haktor ni army rao no ring yagmo jora wo le chini India haktor ni army rao no pho no bo MMG, bo medium machine gun rao no le tini samung wo thepha mani panda wo allow khe yag ya. akhe bo light machine gun hing di, bodei ma rao no. Khe abo dei khe ma machine gun no se taoh wo Manipur hathái ni police tuikhlai ha, akhe abo brekhe kau nai abo no tui ye chini India haktor ni army no tini training ri phai di are hing ye se tini sa ye tong ha. Tini bari khe kri sung ha Manipur hathái wo ni tongnai civilian rao ni baoh panda wo buskang ni sal wo tre tini khaukchui nai, akhe tre brouh thoi thanng ongma hawang ong ye tong ou. Tini krung ye jang Kuki community rao khebu tini saing ye tong ou. Jesa ong pho no Meitei community ni pal khe ye brao tini krungha zaga wo tongmaima kroi, tini bo Manipur hathái wo Kuki community rao ni baoh panda wo ba boro hilly area rao ni baoh panda wo separate administration se brao khe tini nai ye tong ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bsing wo taoh wo Manipur hathái ni police rao bodei khe habalamo ba tma ni baoh panda wo tini boro tini choungma phai ye tong ou. Akhe Manipur hathái wo asuh se tini situation hamya ong ye tongmo ni ong sing ha hing khle, Manipur hathái wo central force rao no tre reing ma se tini tong khamo. Are ya khebu tini Indian Army no tre reing naima se ong khamo. Arphuh no abo dei khe habalai ya mani Manipur hathái ni police rao se taoh wo bo MMG rao no tini samung wo thepha mani baoh panda wo training la ni ong ye tong ha. Khe bodei khe se khupor phai ye tong ou, bo mara rao no chung tini nai ye nai khe Manipur hathái wo le buskang ni sal wo tre tongphla nai are hing ye chung tini hingmai ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bsing rao pho no tini chini India haktor ni Prime Minister se mani baoh panda wo tini krung ri ye Manipur hathái wo visit khe ya ong ye tong. Abo bari khe tini choung ye naima tong ou. Bo machine gun rao no chini India haktor ni army se tini chini India haktor ni bsing wo le use khe naima, allowed khe ya ong ye tongmo ni jora wo chini India haktor ni bo Manipur hathái ni police rao abo no use khe khe sbo ni sahka wo use khe nai abo rao no chung tini choung hoih ye naimai ou. Bo machine gun rao tini 2 kilometers jora le krungha bahcha ye tini kau hoihmaimo machine gun se bari khe tini saihung bai se tini bangma brouh no tini mthoimaimo abo dei khe no machine gun rao no tini samung wo thepha ni hing ye tini zai ong ye tong ha jang Manipur hathái ni police rao khebu. Akhe jang Manipur hathái wo Kuki blung brouh bthu rao ni yak wo khebu tini rocket rao, drone rao souhphai ha. Khe bodei khe ongmo rao no tini choung hoih ye nai khe Manipur hathái wo le tini skang lai ye thanngnai bosi rao wo je tongphlalaimo abo ni slái buskang ni sal wo tre tongphlanai are hing ye chung tini hingmai ou. Khe bodei khe se Manipur hathái ni khupor phai ye tong ou. Manipur hathái wo jang blung brouh bthu rao ni yak wo pho no bro ni asuh tini high tech sniper thon bro ni souhphai abo rao no tini choungkhreh ye tong ou government. Nrao le boro wo tma brekhe choung? Bo Manipur hathái wo tongnai Kuki blung brouh bthu rao ni yak wo bro ni tini rocket souhphai mi klái, akhe bro ni drone souhphai mi klái. Nrao le tma brekhe choung, nrao ni choungmo ma rao no tola wo comment section wo comment khe man rao joto no sisa makcha ou. Akhe Manipur hathái wo taoh wo brekhe tongphlalai ye tong, abo dei khe chini Tripura hathái rao wo tini buskang ni sal rao wo tongphlalai ye thanngnang khe, tini yo chini baoh panda wo bari khe uanama bthai, akhe chung tini bari khe kekto ongnai are hing ye chung tini choungma rao tini tong ou. Akhe chini Tripura hathái wo pho no bodei khe tini ongthao ongthao khe ong ye ma tongmo ni baoh panda wo tini yo bo ni baoh panda waiha le tini choung ye naithai are hing ye tini ma choung ou. Khe tini ni bo video wo bo Manipur hathái ni khupor sisa nrao joto bai salaimo khnalaimo, boro wo nrao mchisouh ya ongmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe nrao sungmai ou, abo ni reply ri nai. Akhe taoh bo ni jora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je mungha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao nuh khe se ang pho no tre bodei khe hama nrao ni khupor rao no sa ye khnari ma kha bahcha ou. Akhe tini ni bo video le voice over se ong ye thanngnai ha. Akhe nrao joto bai malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.